Täna hommikul ma räägin sellist sõna, mis on saadud eelmisel aastal. Ma sain Vissanda käest väga selge käsu, et loe neid kaustikuid, mida ma olen just möödunud aastal kirjutanud. Ma ei jõudnud kaugeltki üldse mitte väga kaugele, aga osaliselt juba seda sain teha. Ja püüan jagada nagu neid sõnumeid, mida ma nüüd nagu üle lugedes ise nagu leidsin ja nägin. Tsooru jaoks sain jutluse ja Võrru öeldi, et pead lugema sealt kaustikutest välja, mis on möödunud aastal olnud. Nii et püüan selles asjas lihtsalt täna kuulekas olla. Ja loen siia juurde nagu mõne sellise piiblisalmi ka. Heebrea kirja 2.1 on selline tore meeldetuletus. See pärast tuleb meil palju hoolsamini panna tähele seda, mida me oleme kuulnud. Ja seal on veel üks mõte ka, et mille pärast see kuulmine on tähtis, et meid kõrvale ei juhutaks. Ja tähendab, see kuulmine veel aitab meil tee peal tegelikult püsida. Nii et see ei ole lihtsalt, et meil lõbus oleks, et meil keegi midagi rääkis, vaid see on eesmärgiga, et me püsiksime õigel rajal, et me ära jäksiks. Aga võtan Vana Testamendi prohet Jeremia, mis mulle ka väga meeldib, 25. peatükis see Jeremia ütlemine 25 ja 3. salm, Juuda kuninga Joosia Ammoni poja 13. aastal alates tänase päevani. Nende 23 aasta jooksul on mulle tulnud Issanda sõna ja ma olen teile rääkinud. Aga Jeremia märkis selle ära ka, et aga te ei kuulanudki. 23 aastat rääkisin, aga see läks nagu mööda. Ja sest, et noh, et ütleme, selle hoiatuse ja selle juhise järgi tegelikult see rahvas ei toiminud, rahvas läks tegelikult teist teed, milles oli teema, neid oleks võidud ära hoida sellest Paabeli vangipõlves sellel hetkel, kui nad oleksid kuulanud. Seal mitugi korda Jumal oli väga valmis nagu seda tegema, aga kuna ei kuulatud, siis lihtsalt läks seda rada, mida see rahvas valis. Sõnumid, mida, noh, ütleme, Jumal nagu annab, on isiklikke ja on selliseid, mida antakse kogudusele ja mida antakse üldse riigile ja rahvale ja kõike tegelikult seda, nagu ka möödunud aasta jooksul ma sain. Ja tore oli nagu neid asju nagu üle lugeda ja nagu uues valguses näha ja võib-olla mõnda asja isegi nagu näed ja lisad sinna juurde ja sellepärast lihtsalt nii. Aga ma ei jäägi siia ja praegu rohkem midagi seletama, vaid hakkan neid mõtteid nagu jagama. Ja arvestage sellega, et täna ongi sellised, et on niisugused terakesed, mida te nokkima peate. Sest et mul ei tule sellist nähtavasti, ma püüan vältida seda, et ma mõne koha peal jutlustama ei hakkaks, sest et seda mul vahest raske pidada, sest et kui mõni hea koht tuleb kätte, siis paneks, eks. Aga kuna on käs nagu selle koha pealt, et tuleb nagu rääkida seda, mis on möödunud aastal, siis ma püüan neid mõtteid edasi anda. Esimene mõte, mis mul silma jäi, oli see, et vaba rahva tunnus on see, kui Jumalat teenitakse. Ja sellepärast kallid, kes te olete täna siin, te olete vaba rahvas. Sest et vaata, te olete tulnud hoolimata sellest, kas sul kodus kõigile meeldib või meeldi, et sa siia tulid või lähedastele või mis iganes. Ja vaata, ja osad jäid võib-olla seda, jäid kuskile kinni sellepärast, et keegi pidas kinni. Et ei olnud vaba. Kui Iisrael oli Egiptuses, siis oli selline lugu seal, mida Mooses nõudis, lase rahvas minna Jumalat teenima. Ja kiitus Jumalale, et täna on see rahvas tulnud, on tänud Jumalat teenima. Vaba rahvas teenib Jumalat, orjad ei teeni tühjagi Jumalat. Sellepärast Mooses nõudis välja, ütles, et meil tuleb minna ja meil tuleb kõigega minna, tuleb minna lastega, tuleb minna peredega ja oma varanduse ja karjade kõigega, sest me kunagi ei tea, mida Jumal me käest küsib. Aga lihtsalt pea seda meeles, et säilita oma vabadust Jumala teenimiseks. Ja arvesta sellega, et seda keegi tahaks niikuinii ära röövida ja hoia seda. Suurim patt on uskmatus. Meie vahest mõtleme seda, et igasugu asju, millega me hakkama saime, et need on suured patud. Jumala jaoks kõige suurem patt on see, kui me ei usalda teda. Sest võtta kahelda Jumalas on kohutav. Sest et milles on Jumal süüdi? Mida ta on valesti teinud? Kus ta on valetanud? Ja kui meil tekib kahtlus tema koha pealt, et äkki nüüd hakkas Jumal midagi valetama või valesti tegema, siis see on tegelikult on väga, suur tegelikult eksimine ja väga suur patt. Ja sellepärast kallid, ilma usuta on võimatu Jumalale meelepärane olla ja aidaku meid Jumale, et meil oleks usaldust. Ja olgugi, et me ei pruugi alati kõike aru saada, mida Jumal siin selles maailmas on tegemas, aga usaldame Jumalat ja sellepärast aidaku meid Jumal selles. Üks selline lühike mõte, mida ütlen, hävituse suurus on võrdeline uhkusega.
et kui me näeme teatud paikades ja kohtades nagu selliseid hävitusi ja asju, siis Jumal tegelikult hävitab uhkeid asju. Ja lihtsalt, et on nii, et kui sa vahest näed kuskil hävingud, on see riikide ja rahvastulgas, näed sa seda ka inimeste eludes, siis on see, sageli on see niimoodi, et tegelikult see käib nagu uhkuse pihta. Ja nii, et jätame seda meelde. Jumal ootab meie käest ustavust, ootas seda möödunud 23. aastal ja ootab ka seda sellel aastal. Ja sellepärast jääme ustavaks ja sellepärast selles on usk ja selles on usaldus, ütleme, sest see ususõna võib-olla vahest ei ole arvati nagu aru saadav. Ma ikkagi sageli tõlgin endale seda, et see on usaldus tegelikult Jumala vastu. See on usaldus Jumala vastu, ma usaldan Jumala. Tunda Jumala tegusid, see hoiab tegelikult meid vaimulikult elus. Ja see on, ütleme, Rooma kirjas, et on sellest asjadest räägitud ja on räägitud seda, et kui rahvast tuli sealt Egiptusest välja ja kui see põlvkond ära suri, ütleme, kes sinna tõotatud maale läksid, kes ei olnud näinud Jumala tegusid Egiptusest välja tulekul ja ka kõrbes toimunud imesid, siis need enam ei uskunud Jumalat. Ja me näeme seal, et Jumal isegi tegi vahele nendele nõudmised olid erinevad nendele, kes olid näinud Jumala tegusid ja kes ei olnud näinud Jumala tegusid. Ja sellepärast kallid Jumala tegude nägemine aitab meid tegelikult vaimulikult elus olla ja usus püsida. Esimene Jumala tegu, selle nüüd sain siin möödunud nädala sees just, oli see, et vaata, loomislooga algab piibel. Jumal loob selle maailma. Ja vaata, milline mõnitamine tegelikult on olnud siin selles maailmas olnud, et kui kes nõukogude ajal käisime koolis, siis hakati kohe rääkima tahvist arenend ja et umbes, et see Jumala loomislugu tuleb kõrvale visata. Vaata, see esimene. Aga vaata, Jumal on just tahtnud niimoodi, et kui ta lasi sõna kirja panna Moosesel, siis ta kirjutab esimeseks loomisloo. Ja esimeseks, mida, noh, ütleme, sageli inimesed võtavad kätte ja hakkavad välja naerma, on loomislugu. Aga kallid, me Jumal on looja ja ta jääb loojaks. Me näeme seda, et piibel lõpeb ilmutuse raamatus lõpeb sellega, et seal luuakse uut taevast ja maad. Ja vahepeal toimub üks tähtis asi. Me oleme uued loodud. Jumal teeb seda loomingut ka praegusel hetkel siin selles maailmas. Igaüks, kes võtab Jeesuse vastu, tead, me saame nendeks uuteks loodudeks ja sellepärast Jumal on see, kes on alati looja ja sellepärast ära kunagi loojat välja naera. See on esimene tegelikult, mida Jumal tahab endast nagu teada anda, on see just see loomise lugu. Ja sellepärast on nii, et suhtu sellega sellesse täiesti tegelikult taguartusega. Kui Jumal on rääkinud meile sellisel, võiks ütelda viisil, noh, ütleme nii palju, kui seal on kirjas, ta on kuidas ütelda sellisel, mina ütlen, noh, üks paraja mõõduga seda asja, et selle juures on mõtlemist, aga selle juures on ka sellist lihtsalt siirast usku ja usaldust, kui seda loomis lugu lugeda ja usaldada seda. Olete liiga palju käinud oma teedel, see oli siis möödunud aasta alguses, kuskil lihtsalt ütleb niimoodi, et ja ma täidan teie soove ka ja see on nagu üks hoiatus selle koha pealt, et Jumal tõesti täidab ka nende kaprissete laste soove, nii nagu oli Iisrael, kes ei tahtnud tõotatud maale minna ja paluvad selle rumala palve, pigem sureksime siin kõrbes ära, siis Jumal lubaski seda 40 aastat seda surmaprotsessi nagu toimida ja käisite vaatamas seda tõotatud maad, ei tahtnud, palusite selle palve, siis te saate selle. Ja sellepärast tuletan meelde seda, et ärge tead pilduge igasugus sõnu ja mõtteid ja mingisugust emotsioon ajal. Ja sellepärast, kelle emotsioonid käivad kõrgemini ja kaugemale, seda enam see on sulle, et võta lihtsalt maha. Sest et vaata, see ei ole tähtis, oled sa emotsioonis või mis kohas sa selle palve oled ütelnud, see ei loe, sõnad on sõnad, soovid on soovid ja sellepärast on see nii, et säilitage selline mõistlik meel ja olgu teie palved ka Jumala vaimust juhitud ja see on esendale meele pärast. Järgmine asja on see, et mis märkasin seda, et Jumal ütleb, et te lepite liiga piskuga. Ja seda ma näen eriti selle koha pealt, et inimesed, kes tulevad Jumala juurde, saavad päästetud. No ütleme, et inimesel on tõesti mõte, et toimub üks suur selline rõõmus vabanemine, kui inimesed saavad päästetud. Ja siis on selline lugu, et ja sageli me näeme seda, et need inimesed, kes päästmise tulevad, rahulduvad nagu selle esmasega. Nad ei hakka nagu edasi minema. See on selline, et noh, lihtsalt, et natukene sain ja sellest on tegelikult küllalt. Aga tegelikult on nii, et Jumal tahab, et meie vallutaksime selle oma tõotatud maa, mis meil on määratud. See tuleb vallutada, see tuleb võtta. Ja sellepärast on see nii, et nii nagu Iisrael, nad samamoodi ei hakanud seda maad võtma, nad jätsid vallutamata. Nad ühel hetkel rahuldusid sellega, mis on. Ja sellepärast ma täna küsin seda samamoodi, et kas sa oled üksjukene rahuldunud usklik või tahad sa veel rohkem kätte saada. See Jumalale meeldib sedasi, et me püriksime edasi, et me sirutuksime selle eesmärgi poole.
Ja sellepärast ma ütlen, et kui sul on tekkinud juba siukene rahuldumise mõte, inimesed on teate, kuidas see tuleb. Aga mis ma seal koosolekul käinud juba, on käidud, juba tean. Teate, et hakatakse siis nädala sees, noh, kas nädala sees on tarvis või kas pühapäeval on tarvis või käib mõnikord ja noh, käib see selline, noh, ilut istusin ühes seal matuse lauas koos ja üks ütles, et tead, me oleme niuksed toredad luterlased, et noh, me käime kord aastas kirikus. Võtsin, me käime ikka rohkem püüame käia, tead, ja võtta, aga inimene igaüks rahuldub oma mõõduga ja ta on isegi sellega rahul, et on selline. Aga kallid, teate, ma ütlen seda, et ärme hakka leppima väga lihtsalt vähe sega, sest et tegelikult Jumalal on väga palju. Ära leppi selle piskuga, mida sa oled saanud. Ma ütlen, sa oled saanud tõesti palju, kui sa oled päästetud saanud. Aga võrreldes sellega, mis on Jumalal anda, siis on ikkagi pisku veel. Ja sellepärast valluta edasi neid õnnistusi, mida Jumal tahab anda. Ja arvesta sellega ühtena, et mõte tuleb siin juures veel. Meie lahkume siit maailmast nii, selle pagasiga ja see on nagu ütleme, see pagas meil taeva jaoks, koguge varandus taevasse. Me taevas ei hakka varandusi teiselt virutama. Vaid me saame, läheme selle oma varandusega, mille me siin välja võitlesime. Ja sellepärast on see niimoodi, et ei oleks nagu liiga vähe seal sul. Sa pead praegusel hetkel arvestama, et praegu on aeg siin seda teha. Seal on juba tegelikult, me läheme selle sisse, mis meile valmistati. Meile valmistatakse asemeid. Ja meile, noh, ütleme, tehakse seda vastuvõttu vastavalt sellele, mida me omame. Meil on niisugune tunne, et me taevas hakkame seal siis kõike võtma. Ei, me võtame kõik tegelikult, võtame siin, mis võtta on. Ja sellepärast on see niimoodi, et võtta kaasa siit maa pealt väga palju sellises kõige paremas vaimulikus mõttes koguge varandust taevasse ja sellel aastal. Ja seda tuleb maa peal teha, seda tuleb teha nende elupäevade jooksul, mida Jumal meile siin kingib. Ja ära lase maailmal mõjuda endale. Maailm tahaks mõjuda. See on pidev selline võitlus ja sellepärast on niimoodi, et maailm tahaks tungida kogudustesse, ta tahaks valitseda igal pool tegelikult. Noh, maailma vürstil on see hea mõte kogu aeg olnud. Aga Issand soovib tegelikult, et meie Jumala rahvana oleksime tema kaudu nagu valitsevas positsioonis oma valguse ja soolaga ja nagu me teame seda, eks. Ja nii on. Eestima koha pealt, mul on mitmed Eestima koha pealt sellised mõtted on ka. Üks rida, mis ma kunagi seal kirjutasin, oli nii, et praegu ei ole Eestimal ühtegi parteid siin, noh, ütleme, kelle mõtteviisid läheksid Jumala mõtteviisid kokku. Ja ühtegi, mitte ühtegi ei ole siin. Ja sellepärast paraku me elame nii. Noh, mõni on natukese halvem parem, mõni on rõvedam, mõni on, noh, ütleme, natukese puhtam. Aga noh, ütleme, et selline, kes, noh, ütleme, julgelt Jumala tahtme peale, noh, oleks ennast rajamas, seda ei ole. Aga ei ole häbi tegelikult täielikult ennast Jumala tahtele rajada. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, et siin maal hakkaksid need asjad muutuma. Teate, valitsevad need Jumalad, kes on valitsemas. Valitsejad panevad tegelikult Jumalad ülesse. See on alati nii, et vaata, kuningate roll on selline. Sina saad, ütleme, oma kodus panna, noh, selle Jumala valitsema, keda sa paned, eks. Aga sina ei pane isegi linnas seda. Põhimõtteliselt on nii, et linnapea paneb seda ja sa ei pane seda oma töö juures. Sa võid mõjuda seal. Aga ütleme, valitsev positsioon on selline, et ikkagi on see alati sellel, kellele see nagu kuulub või kellel on õigus nende paikade üle. Ja riigis ka. Valitseb see Jumal, see mõtteviis. Ja vaata, need Jumalad on niimoodi, et sa sellest asjast aru, et ma ei mõtle siin mingit puuslikke. Vaata, iidolid ja ideed. Ja praegusel hetkel, vaata, need meie valitsejate ideed valitsevad. Vaata, nemad lükkavad kogu aeg mingit ideed sulle. Sa kuuled mingi idee, nad kiidavad seda, siis nad tõstavad midagi kõrgele. No olid need kommunismi ideed või noh, ütleme, et vahet ei ole mingisugused ideid, nad tõstavad ülesse ja vaata, ja need pannakse tegelikult valitsema. Nendele pannakse nagu karjuma, et te peate poolt olema ja kes teisiti mõtlevad, on igavene rumal ja noh, nii tehakse. Aga valitsejate Jumalad paraku tõstetakse kõrgele ja nii ta on. No nii. Ja sellepärast aga lahendust saavad siin meie maal ka tuua, sest et Jumal on ikka rääkinud ja olen ise varematel aegadel rohkem palvetanud, et Jumal tõsta üles need 7-8 juhti, kes juhivad meie maa õnnistuste sisse. Aga need ei saa olla saatana poolt petetud inimesed. Need peavad olema püha vaimu poolt juhitud inimesed. Ja sellepärast, et teisiti tegelikult, noh, ütleme, õnnistustes olla ei saa. Kui rajad valele, noh, mis õnnistus saab olla, see kukub nii kuni kokku. Ja hoiatus selle koha pealt, et paljud lähevad tegelikult antikristuse järel, sest antikristus tuleb meelitusega. Ta tuleb väga ilusate meelitusega, imed, tunnustähed, asjad sünnivad, inimesed tervenevad, asjad. No, ta teeb seda, mida te tahate.
Ta teeb täpselt seda, mida tahate, mida timustate, sellepärast, et ta ei tule teile vastu karva silitama, vaid ta tuleb päri karva silitama sellepärast, et Kristus tuli siia sellesse maailma. No ütleme, samamoodi ta tuli tegema, no ütleme, inimesed lükkasid teda ära, nad ei tundnud. Antikristus tuleb väga otseselt tegelikult tegema nagu sellist lahendust siin selles maailmas. Ja ta on väga meelitav ja pakkuv ja sellepärast nii lihtsalt peame olema nagu selleks valmis, et ära mine nendesse lõksudesse. Teate, me peame need asjad peame lõhnast ära tundma, sest et vaata, kus aiseb valesti, kus sa tunned ära sedasi, et ei ole asjad õiged, siis nendesse lõksudesse ära mine. Tõde on kahjuks siin selles maailmas väheste käes. See ei ole Jumala tahe, sest et kuidas Jumala oma sõnas ütleb, ma tahaksin, et kõik inimesed tuleksid tõe tundmisele. Aga paraku see on niimoodi, et tõde on väheste inimeste käes ja sellepärast, et inimesed lihtsalt ei tule tegelikult Jumala juurde. Väga oluline ja tähtis on tegelikult see, et milliseid, no ütleme, kanaleid ja asju meie nagu oma elus tarvitame ja kasutame ka üldse, mida me kuuleme. Ja sellepärast on see nõnda, et jälgi seda vaimulikus mõttes, millised kanalid sa kuulad. Ma ütlen seda ka, et kui sa toidad ennast väga paljud asjadega, siis su kõht läheb korrast ära. Tead, ma soovitan seda, et söö ikkagi niimoodi, et noh, et sul kõht korrast ära ei läheks. Sellepärast, et vaata, see vaimulik toit on samamoodi nagu toit läheb su sisse. Kui sa niukese sisse sööd igasuguse toidu. Mina tavaliselt, kui on biolauad või matuselauad, ma tavaliselt siis teen oma valiku, et noh, ütleme, et kas võtan selle prae või noh, ütleme, ja siis ma seda külma lauda ei puudu, et ma leian seda, et mul on hea olla, et miks ma siin kõike sugust värki. Ma saan aru pakkuja, et tahab pakkuda, et külluslik oleks. Aga noh, mina lihtsalt oma tarkuses leian seda, et mina teen seda, et mis mulle meeldib, kui ma koju lähen. Et mitte, et mul on kõik sinna sisse topitud, mida seal pakuti. Ja sellest vaimulikus mõttes ma ütlen ka sedasi. Jälgi seda, et sa niimoodi valesti ei toituks. Ma olen, ütleme, möödunud aegade jooksul märganud niimoodi, et mõned inimesed, kes väga liikusid erinevate koguduste vahel, neid oli väga raske aidata, peagu võimatu, sest et täiesti selge on see, et igas peres kasvatatakse natuke omamoodi. Ja see ei ole mitte midagi imelikku. Ma mõtlen sedasi, et kõikide meie, noh, ütleme, kellel on pered, teil on mingisugune kord. Te laste peredes on mingisugune kord. Ja kui naabritel on veel mingisugune kord. Aga näiteks, kui su laps käiks niukest külakorda, et ühel päeval on naabri juures ja viiendal korrusel ja siis on esimesel korrusel ja liigub muudku ringi seal. Ja, no kuidas sa kasvatada saaks, kui seal iga kodu kord on kogu aeg kuskil lapsele pähe tautud? Ei tuleks välja. Ja sellepärast on niimoodi, et lihtsalt julgustan ka selle koha pealt, et otsige vaimus välja see, kus te olema peate ja ärge vaevake ennast kõige asjad, ärge olge mures, et Jumal ei suuda õnnistada sind seal, kus oled. Teate, kui sa oled armas laps, Jumal leiab su üles, kus sind õnnistada. Sina ei pea jooksma kogu aeg, et äkki ta tahtis sinna õnnistada või sinna õnnistada, et saaksin mina sinna kohale. Ja ei ole seda vaja teha. Täitsa rahuga võid võtta sedasi, et Jumal armastab sind, ta teab, kus sa oled ja tema läkitab su juurde kõik need õnnistused, mis on vaja ja sellepärast lihtsalt julgustan, et ära vaeva ennast liiga paljude asjadega. Ja nii, et selline nõuanne ka. Ja sellepärast kallid nii see on, et ja praegu on niimoodi, et Jumal on korraldanud, mina ütlen, meie seda korraldanud ei ole, Jumal on korraldanud ühe rahva, kes kuulavad ka Võru kaudu. Ega kuulema õppimine on õppimine. Et see on üldse, kui kedagi kuulama hakkada, on esimeseks läheb natukese aega, et sa üldse harjud kuulama, sest et igal ühel oma niisugune mõtteviis lause ehitus ja asjadele lähenemised ja aja jooksul me tegelikult lihtsalt õpime selle ära ja siis läheb see nagu kuidagi ladusaks, et sa saad nagu asjadest aru. Ja minul on ka, ma usun, et te enamuses kõik teate omad mõned kanalid, mida ma kõige rohkem kuulab vahest arva, kui juhtub midagi muud ka veel lisaks tulema. Ja kallid nii, et teeme need häid valikuid. Teate, sõna koha pealt ütlen ühte seda asja, et sõna, Jeesus ütleb nii, et sõnale saab rajada, aga sõna vastu võib ka puruks minna. Ja sellepärast see on muutumatult kuni aegade lõpuni nii kaua siin selles maailmas on. Sest et Jeesus kuulutas, kes uskusid, rajasid ennast sellele, aga osad olid lõid ennast puruks ja kelle peale see kukub veel on öeldud, selle pihuks ja põrmuks. Ja sellepärast ei ole mitte midagi imestada vaata, et inimesed, kes tulevad kogudusse, siin juhtub ühte kui teist. Osad hüppasid aluse peale ja teised läksid hoopis niimoodi pihuks ja põrmuks ja katki ja mis iganes. Sest et vaata, see on, kuidas sa tegelikult sõnaga toimid. Sest et ega, kui Jeesus, noh, ütleme, jutlusi pidas ja rääkis, see oli niimoodi, et olid inimesed, kes võtsid vastu, kes tervenesid, aga olid inimesed, kes korjasid kive ja tahtsid visanda.
No kas oli Jeesus jutusel midagi viga? Mul on alati hea lohutus, mõtlesin, et Jeesus, kui sina hakkama ei saanud, et kõiki inimesi oma jutust armastama panna. No, mis siis minust rääkida, nii et ma võin täitsa rahulikult jutustada. Ja sellepärast on see nii, et kallid, sellepärast on nii, et arvestame sellega, et lugu ei ole tegelikult mitte milleski muus. Lugu on tegelikult selles Jumala sõnas, mis on tegelikult selline elav võimas asi ja pea meeles, et sinna saab rajada, aga see võib olla ka selline, mille vastu sa võid tegelikult puruks minna. Puruks läks siis, kui sa teed oma südame kõvaks ja seda vastu ei võta ja vaata, kui palju kordi, ütleme, Jumal rääkis Moosese kaudu ja selle Aaroni kaudu sellel hetkel Vaarole. Ja vaata, iga rääkimise korraga, tead, on see niimoodi, on jälle see Jumala sõna kuulmine. Tead, kui sa teed südame kõvaks, siis ta läheb veel kõvemaks. Ja vaata, ja siis lõpuks läks ta suure plärtsuga puruks. Ja nii, et koos oma sõjaväega lihtsalt juhtus nagu see selline olukord. Ja sellepärast kallid nii see on, et juhtub neid asju, kus me asju aru ei saa, aga ma mõtlen sedasi, et ära tee ka selle pärast oma südant kõvaks, kui sa kõik aru ei saa. Sellepärast, et ei ole ju, noh, ütleme, kas me peame kõik aru saama? No ei pea ju. Ja sellepärast on see nii, et osades asjades jääb meil usaldamise moment nagu nii. Loe piiblit. Oli, ütleme, et mul möödunud aastal isiklikult oli väga mitmel korral ja ütlen sulle ka sedasi, et loe ka sellel aastal loe piiblit. Ja loe täitsa teadlikult armastusega, loe niimoodi küsides, et Jumal, mida ma nagu vajaksin, küsi vahest sedasi, et millist kohta lugeda. Ära võtta sõrme alt, et see ei ole see kõige targem asi, vaid küsi Jumale käest, et kas loed, kus koha pealt. Nii sageli Jumal annab kiiresti vastused, loed vanast või uuest testamentist konkreetsed lugusid või asju või mida sul on vaja. Ja sellepärast suhtle niimoodi, et mitte nagu kuidagi tuimalt, vaid täitsa elavalt, et küsides, rääkides. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja nüüd on nii, et me saame asju usu kaudu kätte. Ja noh, muus on sedas, et enamus inimesi usuvad, et Jeesuse veri puhastab meid kõigest patust. Ja no näed, isegi üks aamen tuli. Okei. Ja vaata, see on selline lugu, et aga paljusid asju me nii lihtsalt ei usu. Näiteks tervise koha pealt nii lihtsalt inimesed ei usu. Lihtsalt on teistmoodi, et seal on nagu meil nagu mingisugused lisased asju. Aga põhimõtteliselt on see niimoodi, et usu kaudu me tegelikult võtame kõike neid asju vastu. Sellepärast, et vaata eriti tervise koha pealt, vaata pattude andestuse koha pealt meil ei ole mingit konstruktsioone peas, et kuidas see peaks sündima. Sest kas sa kujutad nüüd ette, et seda see minu patud ja et kuidas Jeesus need andestama peab? Me mõtleme niimoodi, et ta ristil suri, valas vere, mina usun ja ma saan oma patud andeks. Aga tervise koha pealt on meil rohkem. Kas tuleb Jordanisse kasta 7 korda või kas tuleb muda ja määritakse näkku või kas midagi tehakse sulle, et seal juba midagi tehakse, tead, et seal on sellised asjad. Ja ma tahaksin ütelda sedasi, et kõige vägevamad tervenemised, teate millised, kus öelda, et siruta kuivanud käsi. No kujuta nüüd ette, et sul on kuivanud käsi ja sul öeldakse, et siruta. Ja kui sa oled halvatu, siis halvatul öeldakse, et hakka voodit kandma. Aga mis see minu tervisesse nagu otseselt puutub? Aga tegelikult on see niimoodi, et antakse sulle juba nagu järgmise taseme käsk, niukene terve inimese käsk, et sina õppis juba tassid midagi, mitte sind ei kanta kanderaami peal, vaid sina ise võtad selle kanderaami. Ja sellepärast on see nii, et lihtsalt ma tahaksin julgustada selle koha pealt, et võtame Jumala käest asju usu. Jumalale on väga meelepärast. Teate, Jeesust sai ämmastada sellega, kui ta leidis kuskil usku. Ja sellepärast on see nii, et kallid, me lihtsalt vajame seda armu Jumala käest, et Jumal on annud meil igal ühel usumõõdu ja ega me ei pea selles võistlema oma vahel, aga tarvitame oma usumõõtu maksimaalselt, et me nagu tarvitaksime seda. Teate, see on Jumalale tegelikult väga meelepärast, ta teab, palju sul on annud ja ta, kui tal on kurb sedasi, kui ta vaatab, et tühjagi ei kasutata seda. No nii. Ja nüüd järgmine ongi niimoodi, et need usku kasutame, et Jumala käest tõotuse kätte saada, aga me ei tohi olla Jumala ära kasutajad. Ja vaata, ja seda seltskonda jätkub ka, kes tulevad Jumala juurde. Need jätkub küll. Kes tulevad teatud asju lahendama. Osad ongi tervise lahendajad, osad on oma äride lahendajad, osad on oma peredolukordade lahendajad. No ütleme, et parasjagu miski mingid probleemid tekkisid, nad lahendavad neid asju. Ja nad tulevad tegelikult, noh ütleme, hakkavad lahendama. Osadel on lihtsalt võib-olla üksed suured unistused ja imud ja soovid tegelikult, et midagi saada ja
No kuule, kas on paremat kellega koos seda asja teha, kui koos Jumalaga? Et, no Jumal, no tule sina minu kappi, tead, et mul on nii hea mõte, tead, et teeks selle koos ära, tule sina kampa, et ma tahaksin. Teate, mis on, ma olen näinud nagu seda ühte asja. Need inimesed on kõige kiiremad Jumalale seljapöörajad. Vaata, see on nagu selle Amnoni lugu, vaata, kes seal on selline, kes noh, ihaldab seal väga ühte tüdrukut. No see on niisugune imu on peal, et kuidas kätte saab teesle paiget ja laseb süüa tuua ja vägistab ta lõpuks ära ja noh, ütleme, toimub selline kole lugu. Ja siis järgmine hetk ta viskab ta välja sealt. Ta vihkab sellise vihkamisega, mis on. Ja sellepärast kallid vaata, need, kes tulevad, noh, ütleme, Jumala juurde nagu sellise motiiviga, et nagu midagi saada. Vaata, sa oled selle nagu saanud. Ja sul rohkem eesmärki ei ole ju. Aga milleks mulle see Jumal? Ja siis ongi niimoodi, et kao minema tead. Et nüüd ma elan ise tead, ma sain nagu selle, mida ma tahtsin. Ja sellepärast kallid, väga tähtis on see, et me ise mõistaksime seda, et meil ei oleks mingisugused niisugused ära kasutamise motiivi Jumala koha pealt. Aga vahest on see niimoodi, et teiste koha pealt aitab see nagu mõista mul, kes osad seljad pööravad. Sest et noh, lihtsalt käis palvetunnis, palvetas, siis teatab mulle tead, et ma nii mitu korda palvetasin, aga ma vastuse ei saanud, häid tervist. Mõtlesin, et aitäh, et aus oled mine. Sellepärast, et no midagi teha ei ole seda, et kui su see idee on see, et Jumal peab tegema seda ja see on ainukene asi, mida Jumal peab tegema. Ja seal samas ma, kas või see sama inimese elus, keda ma praegu nagu näen oma silmades, ma nägin palju Jumal õnnistusi, mis Jumal tegi nende peres ja asjas, aga ta neid ei näinud. Sest tema otsis ainult seda ühte, mis oli temal. Ainult ühte. Ja oledki pime. Ja siis oled veel kurb ka, et Jumal sind ei aita. Jumal aitab eest ja tagant sind. Aga sa ei näe seda siis, sest sa oled lihtsalt pimestusega löödud. Su oma selline mingi eesmärk on selline, mis varjutas nagu kõik. Ja sellepärast kallid, lihtsalt need on väikesed sellised, ma usun, kasulikud asjad meile, aga ka teiste mõistmiseks vahest. Kiusatus häbeneda on järgmine üks selline hoiatus, mis oli. Meil on vahest kiusatus häbeneda oma issandat, aga ära häbene. Ja teate, sõna ütleb väga selgelt, et Jeesus ütleb, et kes mind siin inimeste häbeneb, tema häbeneb kord isa ja englit ees. Ja sellepärast võidame need kiusatused. Las peavad meid rumalateks. Nii kui nii me oleme siin ühed erandid maailmas. Mida rohkem toetud Jumalale, seda suurem erand siin oled. Ja sellepärast on nii. Me näeme asju teistmoodi siin selles maailmas. Ja selles ei ole mitte midagi imelikku. Me näeme seda Jumala sõna valgel. Vaimulik mõistab kõike ja ka teda ei mõisteta nii. Sõna räägib väga selgelt. Ja sellepärast ära üldse muretse. Ära oota inimeste mõistmist, sellepärast, et seda, see ei ole tegelikult meie eesmärk. Inimesi tuleb armastada ja seal on teatud asju, mida me teeme, aga me vahest nagu hakkame teisest otsast vihta. Vili tuleb püsides. Ja see on ka üks väga tähtis asi. Vili tuleb püsides ja sellepärast meie ülesanne on see, Issand kutsub, et me oleksime temas, et me oleksime seal viinapuus, kes jääb, see kannab palju vilja. Ja sellepärast on see nii, et lihtsalt julgustan selle koha pealt ka püsi. Põllumees ootab pika meelega seda kallist vilja. Ja sellepärast on see niimoodi, et meid aetakse vahest segadusse. Tead, et oled kristlane, et no mis vilja sul on? Tead, et pole sul ühtegi vihku viia, tead, ja vanasti need laulud olid ka siuksed sellised, et siis sa pidid oma vihkusid juba nägema, et millega sa sinna taeva lähed. Tead, Jumala sõna ütleb seda, et püsi. Siis te kannate tegelikult palju vilja. Millal tegelikult see vilja kandmine tuleb või mis asi üldse see sinu elus on see vilja kandmine või teate, see ei pea olema meie ettekujutus. See on tegelikult see, mida noh, ütleme, meie peame tegema lihtsalt oma olemisega niimoodi, et te saate püha vaimu vähe ja te olete minu tunnistajad. Noh, ütleme, et vahest on see selline, et noh, et te peate nagu minu tunnistajad olema, tead, ja jääb nagu kuidagi kuskilt kõlama. Tegelikkuses on nii, et Jumal tahab meid niimoodi tarvitada, et sageli me ei saanud ise ka aru, et ta meid tarvitas. Mina vahest mõtlen niimoodi kantses, et nüüd mul oli siuke jutlus, et nüüd Jumal tarvitas, et nüüd nad said aru, tead, eks. Ja tühegi nad aru ei saanud. Nii, ja siis, ja teine kord on niuke tunne, et jutlus läks nii metsa kui metsa. Ja siis mõni helistab ja räägib, oh, aitäh, tead, mis ma kõik sain. Ma ütlesin, no Jumal, küll mina ei tea, mis siin toimub. Sellepärast, et vaata, ma ei peagi tegelikult aru saama nendest asjadest, sest et mina ei ole asjade korraldaja. Ja sellepärast püsi ja villi tuleb. Ja sellepärast lasse olla sinu elus ka. Teate, kui me teeme valesid sammusid, meil on väga kiiresti need asjad tegelikult selged. See oli näiteks Abrahami ja seal Saara elus oli selline hetk, kus vaata, kui seal toimub see, et Aagar tuleb juba seal mängu, seal esimese Moosese 16, ma teen selle koha korraks lahti lühidalt. Paljud kohad, ma usun, et sa saad aru, et piibli kirjakohtadele ainult viitan palju, aga siin on näiteks neljas salm.
on öeldud. Ja tema heitis Agari juurde ja see jäi lapseootele. Aga kui see nägi, et ta oli lapseootel, siis oli ta emand tema silmis nagu alam. Ja vaata, seal oli lihtsalt, võiks ütelda. Lihtsalt oli selline, et test näitas, et ongi. Ja positsioonid olid vahetatud. Mitte isegi, mitte midagi muud ei olnud vaja, seal oli lihtsalt oli see asi. Ja sest kallid, kui me teeme valesid asju, siis vahest on test väga ruttu näitamas, et kui vale asja praegu sel hetkel tegid. Ja juba hakkad seda olukorda lahendama. Noh, maailm lahendab seda, mis sellel hetkel sündis siit saadik, sest eks need rahvad on siin selles maailmas elamas. Nii et sellepärast kallid. Hoidume valedest sammudest ja sellepärast on niimoodi, et ära kardagi Jumala käest küsida, kas see on nüüd õige või vale. Teate, ma olen, noh, alles hiljuti just mõtlesin, ühte asja, mida nagu hakkasin lahendama, leidsin seda, et noh, miks see asja on keeruliseks meil läinud? Vastus oli kiire, asa ei küsinudki minu käest. Ise tegite ja sellepärast teil olnudki. Ja sellepärast nii, me sageli ei küsi. No siin me ei loe seda, et Abraham ja Saarat palvetame nüüd, et kas siis Agar. Ei, seal ei olnud. Ise otsustati, et Agar sobib küll ja teeme asjad ära. Ja no nii, ja sellepärast kallid, vaata, tegelikult on nii, et eksi teel üsna kiiresti on asjad selged. Ja sellepärast lihtsalt see on väike meeldetuletus usuisa elust, et nii täpselt nendel juhtus ka. Ajad, milles me elame, noh, ütleme, lähevad kitsaks. Aga see on selline jaaeg, see äratab tegelikult paljusid. Ja sellepärast on see niimoodi, et Jumal ei karda meid rasketest aegadest nagu läbi viia. Saatan tahtis Jeesus tappa, aga korraldas tegelikult meie päästet. Ja sellepärast on niimoodi. Ja rasked ajad, milles me oleme tulevad heaks. Ja sellepärast on niimoodi, et sellepärast saame ütelda seda sõna, et kõik tuleb heaks neile, kes Jumalat armastavad. Ja sellepärast kallid nii see on, et Jumal pöörab asju heaks. Oli ta süürlased, kes ründasid iske ajal, ütleme, riiki. Ja mis siis juhtus? Iske hakkas kõvasti palvetama seal kosjas ajaga. Ja ütleme, et kogudus hakkas väga palvetama, kui Peetrus oli vanglasse pandud. No kas siis on paha, et Peetrus vanglasse pandi? Kogudus hakkas vägevasti palvetama. Ja saavutati kohe tulemused. Ja sellepärast on see nii, et ega need raskused ja asjad tegelikult aitavad väga. Ja nii, noh, nii kui vahest on jutlustajad ikka ütelnud seda siga, et mõni inimene peabki olema nagu raskes olukorras kogu aeg, sest et ta teisiti ei püsiks Jumala lähedal. Ja sellepärast, et ainult see aitab teda nagu hoida. Ja, aga olgu nõnda. Siin üks video oli selline, et väga oluline on, et ka praegu interneti kaudu levib, noh, ütleme, sõnum, sest et inimesed, noh, ütleme, saavad esimeseks sisse vaadata just ka siis ka interneti kaudu, mis kogudustes toimub. Aga olgu, kuulutage minu valitsust. Võtta, see on väga, väga tähtis asi, et meie tõstaksime välja nagu esile seda, et kes on valitseja, et issand valitseb. Olgu see kasvi meie suudes selline ütlemine, et võtta, me räägime välja me nagu sellist asja. Ja sest, et Jumal tegelikult on pannud meid samamoodi loojateks siin selles maailmas ja rääkimise kaudu need asjad paljud üldse ju hakkavad sündima. Nüüd on niimoodi, et ärgu olgu Jumal meie oma plaanide katteks, see on ka koguduste eludes, nii nagu Laodikea koguduses oli, ega nad olid ikka ju Kristuse kogudus, isegi Jeesuse käest tuli nendele kiri, aga Jeesus ütles, et ainult mina ei saa teie kolla, et ma pean ukse taga olema. Aga noh, ütleme, et võtta, küsimus on nagu selles. Teate, au teeb alandlikuks. Ütleme, kui vilja tuleb, viljapõldal lookas. Üks on, ma jätsin täitsa auto seisma ja seisin sügisel viljapõllu ääres. Ma lihtsalt tahtsin näha seda. Ma tahtsin näha seda lustet ja mõtlesin, et noh, piibel räägib, et ma tahaks näha. Ja lägin ka. Umbrohi seisid nagu tikud püsti kõik ilusesti. Ja tead, ja viljapead olid lookas. Ja sellepärast kallid nii see on, et ega vaata, see õige asi tegelikult on alandlik. Ega see on niimoodi, et kui on midagi sündimas, aga need, kelle pead on väga püsti, teate, see on niisugune umbrohi. Ja sellepärast on see niimoodi, et teate, tuleb veel aeg, kus me oma pead püsti tõstame. Sellepärast, et kui tuleb issand, siis on öeldud seda, et tõstka oma pead. Ja praegu ei ole tegelikult oma peade selline üles tõstmine nagu niivõrd selline eriline ja tähtis asi, sest et meil see seisab alles ees ühel õigel hetkel. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et praegu võime üsna tegelikult mureta, kanda vilja ja olla ka alandlikus olukorras. Ja sellepärast, et meil ei ole vaja tähtsadega kõrgeid asju saavutada siin selles maailmas. Need asjad seisavad ees, kui meid ülendatakse. No nii, äda sellele, kes läheb kurjadega koos valitsema.
See puudutab isegi praegust näiteks olukorda, mis on Eestis. Vaata, kuidas nad kipuvad seal tegelikult, kes on ka riigikogused ikkagi sinna valitsuse poole peale üle minna. Aga kui sa lähed kurjadega koos seda tegema, see on täpselt nagu selline olukord, et näed, et neid kasutatakse ära, kelle juurde sa nagu lähed. Nii kui Juudas läks nende ülempressite juurde. No lihtsalt kasutatakse kurjalt ära. No sina müü, sina suudle, sina anna ära. Noh, tead, siis on ju nii hea õigustus, et noh, isegi oma jüngritest ütles, et Jeesus on halb. No ta oli ju 3,5 aastat nendega, ta ikkagi uuris väga hästi järgi seda, et Jeesus on väga vilets mees, et ta tegelikult tuleks risti lüüjaks. Tead, ja saad kõik veel nagu lükata kuskil ära, tead. Tead, et kõik rämps lükatakse selliste kaela, kes sa sinna kuskile ronid. Ja sellepärast on see niimoodi, et ära roni nendesse kohtadesse, kus see ei ole vaja, ja sellepärast on niimoodi, et ära püüa õelatega koos valitseda. See eriti, noh, ütleme, puudutaks neid, kes noh, tõesti nendesse positsioonidesse ronivad. Siin tuleb samamoodi küsida väga selgelt Jumala käest. Ja me ei tohi olla petetud ega meelitatud siin, sellepärast, et vaata igasugused sellised, kui meid saab petta ja meelitada ja noh, ütleme, ja hirmutada ka, ütleme, kolmand asja see juurde. Tead, me oleme kerge saatana märklaud. Kallid, me ei ole siin koguduses ei meelituse pärast, me ei ole siin hirmutamise pärast, me oleme siin armastuse pärast. Ja sellepärast on, kui on mingisugune muu motiiv, siis sa ei ole vaba. Sellepärast, et vaata, ja sellepärast koguduses peab olema selline vabadus, siin ei ole mitte midagi. Tuled ja võid minna kohe. Mitte mingisugust takistust ei ole. Jeesus küsib samamoodi, kas te tahate ära minna, osad lähevad ära ja sellepärast kallid seal ei ole. Saul püüdis väga tegelikult rahvast koos hoida, et teeme mingi püha värki tead, et hakkame ohverdama, et muidu lähevad laiale ära. Kallid, see Jeesus garanteeris endale tegelikult sellise ustava seltskonna tegelikult selle kaudu. Paulus eraldab ühel päeval uskujad ja ütleb, et lähme ära, et sinna Türannuse kooli hakkame õppima. Meil ei ole mõtet kõigega nendega koos jantida praegusel hetkel. Ja sellepärast kallid võtame niimoodi, et ärme teiste koha pealt need asju hinda, aga pea meeles nagu seda asja, et meie ise tegelikult peame olema Jumala juures armastusest. Ja mõtlen, et ja kui sa ei oska veel Jumalat armastada, siis küsi Jumal, et no, et kas on põhjust, mille pärast ma sind armastada saan? Las hakkab Jumal ilmutusi näitama, et on põhjuseid küll ja väga palju põhjuseid. Ja sellepärast on nii, et ära mitte mingisuguse muude motiividega ole. No nii, ja meie usumõõt on nagu selline nagu juhtme ristlõige, mis laseb voolu läbi, nagu ütleb, teatud määral. Eriti tuleb see välja sedasi, et no näiteks siin talvel külmal ajal tahad autot käivitada. Lihtsalt õpetan nii palju sulle, kes sa, noh, ei tea võib-olla, ma usun, et mehed enamuses teavad, sul on vaja, et hästi suur amperaaž oleks juhtmel, et kui sa seal teise auto pealt aku pealt võtad, et see vool üldse üle tuleks. Üks on, ma mäletan, naabri autot käivitasime, panime ühed juhtmed peale, ei saanud käivitada, sest teine auto ei kõssandki. Toome teised juhtmed veel, paneme paraleelselt, teeme teised juhtmed veel ja siis saime. Ja sellepärast see on nagu vaata, et nagu kahe usk läheb kokku, et üks ja teine ja siis kaks koos usuvad ja siis läks auto käima. Ja sellepärast vaata, see usu ristlõige peab suurenema, et sinul olgu suur, aga kui te vahest 2 ja 3 koos palvetate, siis see ristlõige läheb suuremaks ja siis need asjad sünnivad. Ja kallid, meie ühtsus on vaimu ühtsus ja see on ühtsus tegelikult meie Issanda Jeesuses. Vaata, see on üks selline väga kaval teema, on jälle see ühtsuse teema. Millega saab tõmmata, noh, ütleme, praegusel hetkel ka kristlasi nagu lohku. Ja noh, tõmmatakse niimoodi, et kuni võiks ütelda pagana religioonidega hakatakse ühtsust tegema siin selles maailmas. Noh, ütleme, et see käib, ütleme, kõrgete kirikupeade tasemel ja kõike seda keedetakse nagu kokku, et noh, et ühtsus ja et vaata, kui kallis on, kui kõik ühel meelel on sedasi. Aga mis üksmeel see seal enam on? Seal on tegelikult on niimoodi, et kui sealt on Jumala vaim välja tõrjutud, kui seal on Issand välja tõrjutud, kui seal on lihtsalt üks selline inimlik ühtsus on korraldatud, Ja noh, see tundubki tegelikult, et on selline tore asi. Ja, aga see inimlik ühtsus on ju selline, et kõik latid tõmmatakse maha ja sellepärast see on nii. Ja teate, mis ma ütlen sedasi? Kui sa oled endast nürimate juures, tead nad nüritavad su teravuse ka ära. Ja sellepärast kallid, ära lase ennast ära nüritada. Vaata, see on niimoodi, et tasub alati käia seal, kus sind teritatakse. Aga mitte seal, kus sind nüritatakse. Ja meil on täiesti võimalus on niimoodi, et kus sa erinevates kohtades käid, kas sinu usku ehitati ja sa muutusid, ütleme, veel, noh, ütleme, rohkem usklikuks kõige paremas mõttes ja said uusi ilmutusi või rööviti sinu käest asju ära. Mõlemad tegelikult sünnib ja see sünnib tegelikult ka teiste inimeste kaudu, kelle keskel me oleme. Sinu eest ei saa mitte keegi vaadata Jeesusele. Ja sinu eest ei saa mitte keegi Jumalat kuulata.
kel kõrv kuulda on, see kuulgu, mis vaim kogudustel ütleb. Mul üks väike lapselaps ütles, vanaisem, vaata, siin ilmutus raamatus. 7 korda on öeldud siin alguses nendes kirjas, igale kogudusele öeldis edasi. Iga kogudus pidi ise kuulma. Ja sellepärast iga inimene peab tegelikult ise kuulma. Ja sellepärast jäta see meelde, sinu eest ei saa mitte keegi Jeesuse peale vaadata. 2 Korintuse 3:18, vaatame ja muutume. Ja see toimub vaadates, sina pead vaatama, vaata oma vaimusilmade ja vaata oma füüsiliste silmadega, kuidas iganes oskad, aga peasi, et sa teed seda asja. Siis praegu on see aeg. Ja ma ütlen, eriti see on ülistusaegadel, on see selline lugu. Kui ülistus käib, vaata nii kui Paulus ja Siilas on vanglas, nad kiidavad, ülistavad Jumalat. Kõikide ahelad langevad. Ja see on hetk, kus tegelikult tuleb vastu võtta need vabanemised, mis on vaja. Tervised, mis on vaja, haiguse ahelatest välja, igasugustest asjadest välja. Aga me inimestele oleme niimoodi, nii kui seal Filippi vanglas olid. See, et no Paulus teatab, et kõik on siin, keegi ära ei läinud. Kõik istuvad oma kambrites edasi, sellepärast, et ahelad küll enam ei ole, aga no harjud siin istuma teadeks. Ja sellepärast kallid mõtlen seda, et ülistus ajal võta vastu oma tervis, ülistus ajal võta vastu oma vabanemised, ülistus ajal võta vastu oma need igasugused ilmutused ja asjad, mis on vaja. Võtta sellel hetkel on tegelikult on see nagu meie jaoks nagu täiesti avatud ja olemas. Ja meie peame seda kasutama, et võtad vastu, teed seda, noh ütleme, et astud nagu omad sammud ja asjad. Ja sellepärast on, et kui paljud tegelikult me oleme niimoodi, et meil on korduvalt pakutud seda võimalust, et noh, et selline vabanemise võimalus, aga me ei kasuta seda hetke sellest pimeduse riigist põgenemiseks ja olgu, et vabadus on olemas, nii ta on. Kogudused, noh, ütleme koguduste koha pealt, kogudused ei tohi muutuda sellisteks ketodeks ja kolooniateks ja orjalaagriteks oma reeglitega. Aga see on üsna kerge tegelikult tulema. Ja sellepärast ma olen jälginud niimoodi, et on vanadususulised liikumised, kes teevad oma niukseid raudseid reeglid, et nii peab olema. Ja üsna ruttu on teinud ka uued liikumised, mis on. On 20 aastat vaja ja kõik on nii raudselt paika läinud, et hoia eest, et kui sellest kirjuse üle astud, siis on juba viltu. Aga tegelikuses on see nii, et seal on väga palju tegelikult lisandub lihtsalt inimlikku nendes asjades. Ja sellepärast on kallid niimoodi, et jälgime ka seda samamoodi, et meie omalt poolt ei oleks need mingisugused sellised koguduste ehitajad, sest issand ehitab kogudust. Aga et meie oma reegled ja asjad, me peame väga ettevaatlikud olema, et need ei oleks Jumala reeglitega vastuolus. No nii, kõik patu ja koorma peame meie maha panema. Eebrea kirjas 12 alguses on öeldud, et pange maha kõik see takerdab patti ja see koorem, see nii õlpsasti meid, eks on takerdamas. Nii et meie peame need asjad maha panema. Jeesus on Golgata ristil surnud, eks? Usus võtame. Aga vaata, meie paneme maha. Pange maha. Pange maha kõik valed koormad. Võib-olla sa töötad liiga palju, võib-olla sa kuskil oled ära kasutatud liiga palju teiste poolt, et oled hea südamega, muudku teised muudku kasutavad sind ära. Teate, ei pead, sa pead tegelikult igasuguseid koormaid maha panema, kus sa tunned, et on koorem. Teate, kui sa oled ühes ikke sissandaga, siis sul raske ei ole, sa leiad hingamise. Loomisloos on esimene tore lugu on selline, et kordon. Luuakse kõik asjad lähevad oma koha peale ja lõpuks on hingamine. Ja vaata, inimene luuakse alles siis kõige lõpuks, kui kõik on nagu korras. Ja inimene luuaksegi tegelikult selle nagu hingamise jaoks. Ja sellepärast Jeesus ütleb, et tulge minu juurde, mina annan teile hingamise. Ja sellepärast on, see peab olema vaimulikus elus ja see peab olema. Ka kogudustes võidakse inimesi lihtsalt ära vaevata. Lihtsalt igasugust ülesannete plaanidega ja asjadega kogu selle asjaga. Ja sellepärast kallid, need asjad ei ole õiged. Ja püsime tegelikult hingamises. Ja sellepärast üks kontrolli, kas sul vaimulikult on pulss on korras, et ega ta ei ole sul tõusnud ja sellepärast ma vahepeal olen nagu osade käest küsinud lausa, et ega sa ei ole vaevatud, et noh, et võib-olla vahest on see selline, et inimene võtab mingi ülesande ja siis ta ei julge nagu sellest ära ütelda, et juba ähib, aga ei julge enam teadeks ja ära ütelda, et noh, niisugune nagu reetmise tunne tuleb peale. Teate, asjades peab tegelikult olema hingamine, me ei ole siin, noh, ütleme, hingamispäev on loodud inimese pärast, sinul peab olema hea. Mitte seda, et vastupidi, sest et muidu on see vahest, nii kui seda Jumalal oleks kangesti tarvis. See on meile loodud, et meie saaksime hingata. Nii et usuelu ei pea olema mitte mingisugune vaev. Jumal õnnistab meid ja oma vaev ei lisa sinna mitte midagi juurde ja sellepärast Jumalal on kuidagi asjad hästi tasakaalus. Ja nii. Nüüd on nii, et vaata, Jumal on nii suur. Teate, sellepärast ta ei pea olema peale tükkiv. Ta ei pea olema esile tükkiv, iga peale tükkiv. Sest ta on kõikjal. No,
kuhu sa tükid veel, kui sa igal pool juba oled. Ja sellepärast, vaata, kui super on see tegelikult, kui mõeldame, Jumal on nii suur. Ja sellepärast ta võibki nii rahulikult võtta kõike seda. Ja, aga meie peame oma elus ise Jumala esikohale võtma. Ja sellepärast nii see on. Ilma Jumala vaimuta elu on nii nagu ilma elektrita elu. Osad saavad vahepeal siin natukse tunda seda, et mis on ilma elektrita elu. Üsna ebamugavaks läheb see asi kätte. Ütleme, et see on praegu saja võrdlus, ütleme siin sajandit paar tagasi või niimoodi võib-olla rääkida ei saanud. Aga praegu me mõistame seda küll, et kui elektri on ära, kui palju on probleeme. Ja sellepärast, kui Jumala vaimu ei ole, oi kui palju on tegelikult probleeme. Aga muideks, 23. aastal teate, mis tehti? Õpetati väga palju internetis igasuguste õlilampide ja küünalde tegemist. Tead, see oli siuken, et igast kilukarbist tehti mingisugust õlilampi, et kõik, mis välja mõeldi, kõik, mis tahiks tehti. Ja ma vahepeal vaatasin. No eks see oli seotud võib-olla Ukraina sõjaga ja kus elektrit ei olnud ja siis õpetati üksteist, et kuidas sul tulukene toas põleks. Ja, aga tead, milline tagurpidi käik äkki. Me oleme ühes ajas, meil on suured elektrijaamad värgid, no hea küll laseme need puruks, laseme need tammid ka puruks ja laseme kõik veed tühjaks ja meil seda elektrirajamased ei ole vaja, lõhume neid ära ja no ütleme, et me oleme jõudnud üks huvitavasse aega, et vanadesse kaevudesse oleme hakanud olega sülitama, tead, et jamaad, et mis nad siin tossavad meil, tead, eks, et me teeme targemini praegusel hetkel. No ei tasu ennem, kui need uued asjad pole ikka kõitsema läinud, nii et tasuks ikka rahulikult võtta. Ja, aga ma mõtlen seda, et no jama, kui seda küünald aega meil hakatakse õpetama. Aga teate, Jumala riigis seda künnalda aega ei tule. Jumal ei plaani seda, et oma vaimu vähemaks võtab. Jumal ütleb seda, et õigete rada läheb üha valgemaks. Ja sellepärast on niimoodi, et tema annab energiat juurde, ta valab paremat välja. Ja sellepärast on see niimoodi, et kui see maailm on mingisuguses praegu mõttes, et kõik peab nagu kokkuhoiu suunas minema, siis praegu meie vaimulikus elus näeme seda, et Jumal ütleb, aga mina hakkan oma ressursse andma. Mina lihtsalt avan teie jaoks neid. Ja sellepärast lihtsalt peame seda meeles. Ja võtta. Kui sa elad lihaliku mõtteviisi järgi, ma ei hakka seda vast ette lugema, aga kõik need halvad asjad, mis seal Galaatia viiendas, no ikka loeme, loeme selle ette, sest Paulus on väga selgelt selle saanud, Galaatia 5 ja 19.21. Tead, kui su nõus on need lihateod, siis sa oled üks igavene õnnetus teistele. Orus, rüvedus, kõlvatus, ebajumala teenistus, nõidus, vaen, riid, kiivus, raivutsemine, isemeelsus, lõhed, lahknemised, kadetsemine, purjutamised, prassimised ja muu sarnane, mille eest ma hoiatan. Ja vaata, kui need asjad on, probleeme valmistad. Aga kui sa elad vaimumõtteviisi järgi, vaimuvili 22 salm on rõõm, on rahu, on pikk meel, on lahkus, headus, ustavus, tasadus, enesevalitsus ja tead, see on hea. Ja sellepärast on niimoodi, et mis valitseb tegelikult meie kaudu. Ja sellepärast kallid nii, me näeme siin, et ühed on väga negatiivsed asjad ja Jumal tegelikult tahaks, et me oleksime õnnistusena siin mõjumas. Võitlus tegelikult siin selles maailmas käib, ütleme, selle õige ja vale vahel ja sellepärast, et saatan püüab väga tegelikult eksitada ja sellepärast on see nii, et igasuguseid kompromissidesse ja asjadesse vedada ka Jumala rahvast ja kirikuid, aga kallid, me ei tohi seda mitte teha, vaid jääme ustavaks Jumala sõna tõdedele ja need aitavad ja sellepärast kõik need valed asjad on õnnetused. Jumala riik on edasi püüdlemine. Ütlen veel kord seda, et see ei ole mitte mingisugune õigus meil, et me oleksime nagu seisakud tegemas või veel hullem kui tagasi minemas. Ja sellepärast on niimoodi, et lihtsalt tuletan veel kord meelde seda, et Jumal ootab me käest edasi minekut. Nüüd on Jeesuse koha pealt mõned väiksed hoiatused. Me alati ei tunne oma issandat ära. Peale ülestõusmist olid mitmed sellised momentid, kus ei tunta Jeesust ära. Arvati, et on aednik. Seal eks, kui naised on seal ajas, otsivad Jeesust taga. Või olid seal, ütleme, ennem ülestõusmist, kui Jeesus kõnib mere peal, jüngrid, arvad, see on tontjad, et see pole mingi Jeesusted. Ja Emmause jüngrid, kes jalutavad, samamoodi nad ei tunne Jeesust ära. Ja sellepärast, ja kui ta Natsaretis, siis ei tunta sellepärast ära, et Jeesus on liiga oma küla poiss. No mis messias ta meil olla saab, ta oma külas kasvas. Ja sellepärast on see nii, et ja terve Jerusalem ja Iisrael ei võtnud Jeesust vastu, ei tuntud teda lihtsalt ära. Ja sellepärast ma mõtlen, et vaata, Jumala poeg ja ütleme, Jumala asja on üldse nagu teatud mõttes on peidetud. Ja sellepärast on niimoodi, et kallid, me peame sellega arvestama, et vahest on niimoodi, et meil on niisugune asi, et kui meil mingis olukorras oled, et küsi, et ega see sina issand ei ole, kui mingisugune täitsa teistmoodi olukord on tulnud. On see vahest hirmutav või arusaamatu või mis iganes need erinevad need asjad olid, aga tasub täitsa küsida seda, et kellega on tegu. Ja need, Saulus seal küsis teie peal, et kes sa oled? No, Jeesus ütles, mina.
ja lükkas ta selle hobuse pealt maha. Aga kallid, nii see on, et meil on vaja tegelikult issand ära tunda ka sellel aastal. Ja ta võib väga erinevalt ilmuda ka meile. No nii, elu on meil tegelikult väga suur kingitus. Teate, mille pärast on elu väga suur kingitus? Sest et meil on igavene elu. Ja teate, ma ütlen, et väga suur osa inimestest üldse nagu ei vaata nagu igavikust lähtuvalt. Väga palju kristlased, nagu Paulus ütleb, et kõige õnnetumad inimesed, et kui te ainult käesolevas elus tahate Jumal abi, et Jumal hoiaks ja Jumal tervendaks ja Jumal teeks seda asju, tead. Teate, see on selline, vaata, need on kõik siin asjad. Kui me ihu muudetakse, oli see haige või terve, vahet ei ole. Haiget ihu sa seal ei saa. Vaata, see, kui antakse see uus, see austatud. Ja sellepärast on see niimoodi, meil on vajast niisugune tunne, et see peab olema. Teate, see on niisugune, kuidas ütelda, see tervenemise lugu, ma ütlen, see on väga palju, see on isiklik Jumala ja inimese vaheline asi. See on väga isiklik asi. Sellepärast on niimoodi, et kui iske on haige, siis on see niimoodi, et lihtsalt sõnum saadetakse talle, öeldakse väga isiklik asi. Jakobuse kirjas on öeldud seda samamoodi, et tunnistage patud ja siis saab terveks, et need asjad. Me vahest läheme nagu sellest mööda, me muudku tervendame, aga kas me saame tervendada, kui patudest ei loobuta? Ja sellepärast on see siukene, et me vahest nagu võtame nagu lihtsalt kõrgemalt kui Jumal. Ei, Jumal on oma sõnas kõik asjad välja rääkinud, kuidas asjad on. Ja sellepärast olgu nii, et lihtsalt võtame, et ikkagi, et las Jumal jääb oma koha peale. Ja tunneme rõõmu sellest kingitusest, mis on. Ja kui siin elus on meil, noh, ütleme, ka raskusi, siis mõtle tuleviku peale, et seal ei ole raskusi. Kui me mõtleme, et siin selles maailmas on niimoodi, et siin selles maailmas on elu sassis, siis ma mäletan ikka, mul on Joosep Tammu sõnad jäänud väga kõrvukunud. No hea, et siin niigi palju korda on. No tõesti hea, et nii palju korda on. Täna tead, liikluses kõik kehtis, no niimoodi, eks, meil pangad liiguvad, meil paljud asjad on niimoodi korras, tead, eks, et väga hästi on paljud asjad. Ja hea selle eest, ja me vahest oleme keskendunud, ei tea, mille peale. Ja sellepärast kallid, oleme tänulikud sellest, mis on. Ja nüüd on niimoodi, ära pretendeeri sellele, mis ei kuulu sulle. Ja sellepärast, et ära hakka omaks pidama. Nende käest Jumal võtab ära oma riigi asjad ka, kui sa hakkad omaks pidama. Viinamägi antakse teiste kätte, kui sa hakkad midagi omaks pidama, ta annab teistele, kes vilja annavad. Aga vaata, see on selline oht, on selline, et kui midagi toimub, siis see nagu tahetakse väga endaga siduda ja see on hoiatus selle koha pealt. Ja nii on. Jumala tähelepanu on alati nendes kohtades, kus on tema abi tegelikult väga vaja. Kus on Jumala tähelepanu? Jumala tähelepanu no, on näiteks, kui Joosa on võitlemas ja päike jääb seisma ja kus Stefanos on kivirahe all või kui Iisrael on Egiptusest tulemas või nad üldse kõrbes või iganes. Aga Jumala tähelepanu, mõtlen, teate kus kohas, väga usu juures, kui ta usku leiab. Jumala tähelepanu on väga ohvrite juures. Et mis on. Jumal on neid asju väga jälgimas tegelikult ja sellepärast, ja ka raskad ajad jätked on tegelikult, kus issand on tõutanud, et ta on meiega surmavarjuorus. Ja sellepärast, kallid nii, meie võimalused on meie elu lõpuni kuni surmani. Igasugused muutused on võimalikud, julgustan selle koha pealt. Rikastel on võimalik muutuda nagu Sakkius või nagu lihtsalt mehed jüngrid, kes seal olid või selline supervaimulik nagu oli Paulus, kõik. Tegelikult said tulla ja pöörduda issanda poole ja põgeneda ära sellest hukust. Siin selles maailmas on see allavoolu minek tegelikult, see ulaelu vool. Ja ma ütlen sedasi, et mina tõesti ei kuula praegu enam uudiseid ja ma ei tea, mis ETV-d räägivad või need uudiste kanalid, mis siin Eestis on ja ma ei kuula. Ma käisin ühel päeval ujulas lapsel järgi, no seal telekas käis. No mul oli murdosa, võiks ütelda, minutist vaja kuulata. Ma võtsin, oh soo, et niimoodi te need ajused siin pesed tegid. Et osad saavad vees käia, aga seal telekast pestakse ka veel. Ja sellepärast on sest, et vaata, minu jaoks täiesti niisugune teise nurgalt mõtteviis, no millega ma ei ole ammu kokku puutunud, kuidas asju kirjeldatakse. Mina näen asju niimoodi, olen piiblit ja vaatan seda elu ja siis ma näen sedasi, kuidas kõike koledat tegelikult ilusaks räägitakse ühel hetkel sedasi. Ja sellepärast vaata, saatan tuleb tegelikult valguse ingli näol. Nad on ju kõik teevad meile head, aga head tehes nad saadavad oma kurja korda siin selles maailmas. Ja sellepärast nii see on, et oleme ettevaatlikud, sest et nii palju sellist võltspääste paate tegelikult, mida vaenlane pakub. On ainult üks laev, oli Noa laev, mis päästis. Ja siis on niimoodi, et ja kui Paulus on seal mere peal, siis ta ütleb seda, et visake see päästepaat minema. Kas saab olla rumalamat asja? Et tormisel merel päästepaat saata minema tühjalt. Aga teate,
kõik on tegelikult õige, kui me teeme Jumala vaimu juhtimisel. Ja sellepärast kallid, uuri Jumala tahet tüdimatult. See on niimoodi, et uuri seda, milline see on, see hea, täiuslik ja meelepärane, nii nagu see Rooma kirja 12 alguses on, või psalm 1, et sa uurid Jumala, sa on ööd ja päevad. No kuidas on võimalik ööd ja päevad uurida, eks? Ja no põhimõtteliselt on küll. Tead õpi mõni salm pähe, võta mõni mõte kaasa, sa ei saa kogu aeg ju raamat peos istuda. Ja lihtsalt, mõtlen, lugedes ka väsid ära, võib-olla paar tundi loed ja siis tunned, et noh, ei jaksa rohkem, mõte jääb juba nagu hangub või. Ja sest meil on oma piirid ju, kuidas keegi üldse suudab. Ja aga me saame tegelikult, kui me võtame selle, midagi õppisime pähe, me mõtleme selle peale. Ja nii ongi, et ja sellepärast nii on, et eks Jumala pakkumised on üksed usupakkumised. Saatana pakkumised on väga sellised ratsionaalsed. Jumala pakkumised on kõik, et loobu, jäta. No ütleme, et on nagu seda laadi need asjad. Aga kallid, Jumal on see, kes tegelikult saab õnnistada. Ühte asja, mida, noh, ütleme, möödunud aastal palju nägin, on see, et vaata igasugused sellised teisele augu kaevamised, töötavad endale. Ja me näeme seda praegusel hetkel ka. Igasugused, noh, teiste piiramised ja kiusamised ja asjad, need tulevad tegelikult enda vastu. Ja nii ta ongi. Nüüd, ma võin tea, ma vaatan, et aeg nii läheb, et ma mõne koha peal kirjutasin veel Eesti. Ma ei jõua neid asju siit kõiki ütelda, aga ma mõne Eesti riigi koha pealt asja nagu võib-olla siiski veel ütleksin. Kuskile ma sen kirjutasin. Ja neid on vist rohkem veel, aga last olla. Uhkus pimestab ja meie maa patumõõt täitub kiiresti, mis on, noh, ütleme, et möödunud aastal juba öeldud. Ja ega ta on ju kiiresti täitunud 23. lõpuks, kas või neid seaduse asju vastu võttes. Meie usu proov tänu nende kuldkujude üles seadmisele, mida peab kummardama, läheb ju tulisemaks sellepärast, et noh, et nad ju need seadused, mida nad teevad, need on nagu kuldkujud, mida peab kummardama, mida peab austama, ja aga noh, ühtlasi täidetakse seda patumõõtu. Ja vaata, see on niimoodi, et plaanitu saab nagu teoks. No ma seal valimiste perioodil just kirjutasin. See oli täpselt nii, nagu oli, no ütleme, et vaata, kui Naboti Viinamägi ära võeti seal Ahabi ja Isebeli poolt. No see sai teoks. Tunnistati, et Nabot on igavene, no ütleme, halb inimene ja see tuleb kividega surnuks visata. Ja tehtigi teoks. Ja meil oli, ma enam ütlen samamoodi, et vaata, kui valimised ära oli see, tehti kõik teoks. Keda tehti halvaks, keda tehti heaks, kõik tehti ära. Ja siis oli järgmine hetk oli see küsimus, et kas on nüüd Ahabi poodi meeleparandust? No kas on me valitsusel praegu Ahabi poodi meeleparandust, et käib tasa ilju ja sai aru sedas, et kuule, et praegu see hullu tempu tehtud, et lõime teise maha ja võtsime selle viinam ära. Ja tegelikult Ahab tõesti parandas isegi meelt ja sellepärast on see nii. Ja kallid, see on praegu, vaata, see, mida me praegu külvame. Vaata, mida siin Eesti riigis külvatakse. See on niimoodi, et vaata, õied on kõikidel asjadel ilusad. Ohakatel on ka ilusad õied. Kõik on, kumrohi on ka ilus, kui õitseb. Kõik on ilus. Õied on ilusad ja praegu võib hullu külvi teha. Aga lõikus tuleb kibe. Vaata, need ohaka juured asjad lähevad kuskile väga sügavale. Ja sellepärast on, vaata, need halvad asjad tegelikult on niimoodi, et need ju võimendavad. Me peame arvestama sellega, et kui me kuskile rooli pöörame, siis rooli võim töötab nii Jumala kui saatana poolt. Pöörad õiges suunas, Jumal paneb tugevamalt juurde. Pöörad vales suunas, saatana aitab ka tugevamalt kaasa. Ja meie riik püsib nii kaua, kui Jumal seda saab lubada. Ja sellepärast, sest et see rahvas ja riik, kes Jumalat ei teeni, see on määratud hukule. Ja sellepärast on see niimoodi, et me, noh, ütleme, et meil ei tasu mingisugused illusioone luua, et meie käitutakse teistmoodi. Kõik Iisraelid ja juuded ja kõik kadusid sellepärast, et kui nad ei teeninud Jumalat. Ja sellepärast on see nii. Ja sellepärast ka pea meeles seda, et see, mida sa külvad kodus, mida sa räägid, ütleme, oma laste kõrvad ees, see on külv. Arvesta sellega, et see võimendub ja see tuleb suurema matsuga tegelikult tagasi. Kui on hea külv, siis on väga tore, tuleb head esile, aga kui valesed asju külvad, see tuleb, noh, ütleme, see alb tuleb tegelikult esile. Ja nii, et nii on. Ja et, noh, ütleme, et ma nähtavasti jõua neid Eesti asjugi siin kõik ette võtta praegusel hetkel, sest et ma ei suutnud, olin küll 3 tundi öösel üleval, aga siis väsisin ära, läksin magama. Aga nüüd ka lõpetan, ka nüüd on kõik. Tõuseme ja olen palves. Oh, halleluja. Aga isa, ma tänan sind, et sa räägid. Ja et sa räägid ja Jumal, ma tänan sind, et kui täna on nagu see
See päev, kus me oleme nagu midagi kuuldud või õpitud või oleme korranud, siis issa ma tänan sind, et ma tohin paluda seda, et me iga üks peaksime meeles seda, mida sa oled meile rääkinud. Me peame oma usu elama nende profeteeringute varal, mida sina Jumal meil oled andnud ja sellepärast me täname sind issand, et me tohime praegusel hetkel lihtsalt siin seda palvet paluda, et see räägitu, mida sa oled isiklikult rääkinud, mida sa oled koguduse kaudu rääkinud, mida sa riigile rahvale oled rääkinud, et me elaksime ja palvetaksime nende juhiste järgi. Isa, me palume, et tõsta meile üles need juhid, kes juhivad maaõnnistuste sisse. Isa, me palume seda, et need oleksid need, kes ei oleks vaenlase poolt petetud, vaid oleksid sinu vaimust juhitud. Ja isa, me täname sind, et me tohime praegu lihtsalt paluda seda armu, et kallis püha vaim, tuleta sina meile nendest möödunud päevadest ja aegadest, mis on just meile räägitud, just seda meelde. Me täname sind issand, et me võime seda praegu paluda. Ja kui see meelde tuleb, et me siis selle järgi ka toimiksime, isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle Jeesuse nimel. Amen.